Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav thiab cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus sawv daws. Tau ob peb hnub no ntuj ho los los nag tag hnub no, ntuj ho ib nyuag nqha huab me ntsis ces ho muaj caij nyoog thiab sij hawm es kuv yuav tawm los mus tham ob peb lo lus los rau saum huab cua rau sawv daws ho tau nrog hnov nrog mloog na. Qhov lus kuv yuav tham tawm los rau saum huab cua no ces kuv hais li no, ib tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus sawv daws. Tej zaum yog ntawm yus daim ntawv txoj hmoo los ho tias yog li cas yus kuj paub tsis tau qhov no thiab. Ces ntawm no ces hais tias ces kuv yuav muaj ntawm tus ntxhais Nkauj Sua thiab uas Pheej Hmoo nkawd sib sib yuav rov yuav rais. Ces nkawd ho muab tso tawm rau saum YouTube npaum ub npaum no ua li ntawd ces yuav yuav los tsis yuav, ho tsis yuav los yuav yuav sib ua li ntawd ces ua mus ua tuaj ces ho muab sib tham sib tham ces thiaj li tshwm tawm rau saum huab saum cua rau txhua leej txhua tus mus rau thoob teb thoob chaw, teb chaws twg los twb cov uas nim no muaj xov tooj qhib saib ces puav leej pom li ntawd lawm. Ua li ntawd ces kuv muab tshawb fawb rau hauv nim no cov YouTube thiab cov lus hais hauv no no ces muaj ntau tus twb muab kuv hais tshaj tawm kiag los rau saum huab cua. Hais kiag ho ib txhia no ces kuj sau ntawv rau hauv cov nim no lawv cov lus ntawd ntau heev. Kiag nim no nag xwb kuv tseem tshawb pom muaj ib tug mas nws tseem hais tias ntawm ntxhais Nkauj Sua, ntawm kuv no ces neeg ntiaj teb no 100 feem pua leej no ces muaj 90 feem pua leej ces yeej hais tias kuv tsoob ntxhais no na, hais li ntawd. Ho muaj ob peb tug tseem hais tias ziag no ces hnub nyuag ntawd ces hnub xiab 2 hli 8 tam sim ntawd no ces nim no Pheej Hmoo ho rov tuaj tos Nkauj Sua no ces Nkauj Sua kho mob tawm tsev tshuaj los ces Nkauj Sua niam ho ua thauj Nkauj Sua mus rau Xab Yoob ces ho los ces los txog rua ntawm lub xav Puab Nyib ces Nkauj Sua hais tias Nkauj Sua yuav mus rau ntawm cov Hmoob ntseeg no ces Nkauj Sua cia li lam Nkauj Sua niam los tsev ces nkawd cia li ho sib raws nkawd los mus lawm ces muab xov tooj kaw yeej hu tsis tau txog niaj hnub nim no. Ua li ces lawv twb ho paub pom lawm thiab ces txawm muaj ob tug na txawm cem kuv hais tias yog kuv tsoob tsis tau lawm kuv thiaj muab ntiab yuam nrog Nkauj Sua, nrog Pheej Hmoo mus lawm kom kuv tsis tau ris lub npe tsoob ntxhais no thiab na. Ces kuv hais li no, peb puav leej tib co Hmoob xwb. Tab sis kuv xav hais tias cov cem kuv li no tej zaum yuav tsis muaj npaum li tus nws hais no, kuv xav hlo li ntawd na. Vim tau kuv ho xav hais li ntawd vim cov kuv pab kuv pawg, cov nyob nrog kuv koom zej koom zos, cov nyob nrog kuv ib ncig ze ntawm no tsis tau muaj ib tug yuav hais kuv kiag na. Ho kuv muaj ib pluaj siab dawb paug tias tim tau nyog lub ntuj hais tias kuv tus tib neeg no kuv ua tsis tau li ntawd ib hnub na. Cov me phooj ywg uas nej tau hais thiab nej muab kuv xav thiab nej muab kuv cem mus rau qhov lus tsis zoo lus phem kawg kiag tias peb Hmoob lawv cov laus hais tias twb tsis yog tub qaug yus xwb, tub qaug ntuj no na. Tab kuv hais tias nej cov cem ntawm ko kuv tsis paub tias nej laus nej hluas, tab sis mas kuv ntaus nqi hais tias tej zaum mas nej tias nej ntse tshaj kuv lawm no. Tab ho raws li ntawm kuv no kuv muab ntaus nqi mas kuv ntaus nqi tias nej yeej tsis tau paub dab tsi no na. Kuv tsis hais tias nej tsis paub npaum kuv no, tab kuv tias nej yeej tsis tau paub dab tsi no na. Vim tau kuv ho muab hais li yog ua cas nej cem li ko tab nej puas paub hais tias nej qhov lus nej cem ko no nej puas paub hais tias yuav poob npaum li cas nyiaj na yom? Cov me ntxawg thiab cov me phooj ywg na, kuv hais nej na, nej cem li ko no lawv tshawb tau los mus lawv nrog nej tim ntsej tim muag tim ncauj tim lus hais no es nej puas paub hais tias yog li no thaum no pom kuv tsoob kuv tus ntxhais no tsoob qhov twg rau qhov twg no thaum no nej puas paub hais tias nej poob npaum li cas nyiaj? Nej puas paub hais tias yuav xử lý nej vào rau điểm nào, khoản nào, điều bao nhiêu? Kuv tsis txawj tsis ntse tsis paub os, tab hais txog kev tu plaub tu ntug kuv tu tau muaj 20 xyoo na. Kuv hais rau nej na, tus zoo tus phem, tus zoo li cas kuv ntsib txhua. Kuv qhia rau nej na. Mas ua neej nyob peb yuav cem lawv, peb yuav hais lawv mas peb xav ntawm peb tso peb mam mus cem lawv, peb mam mus hais lawv xwb. Txawm hais tias lawv nrog yus muaj chawj muaj chim, muaj caub muaj kiam tsis hum lawm, luag hais tias nom tswv qhib rooj ntug tos plaub, qhib rooj tos plaub tog ntug. Lawv tsis kaw qhov rooj ib hnub li os. Ces peb mam tab nog tab hau hais. Peb tsis tau npaj ib lub siab lim hiam hais tias peb yuav mus hiam lawv tsiaj txhu kom tuag, peb yuav mus hlawv lawv vaj lawv tsev, yuav mus ua phem rau lawv. Yog hais tias tus twg siv lub tswv yim, siv lub siab li no mas tus ntawd mas tus swb tag nrho. Ua li ntawd na. Mas kuv qhia rau nej, txij hnub no mus kuv nej yuav cem li cas los tau, tab lwm tus nej txhob cem lawm na. Nyob tsam kuv ntshai nyob tsam nej tsis muaj nyiaj na, nej cov cem li ko tsawg feem ntau tsis tshua muaj nyiaj os, kuv hais cov me ntxawg os, thiab cov me phooj ywg os na. Nyob tsam thaum twg nej cem nej poob nyiaj txiag, nej tsis muaj nyiaj mus ntxuav lawv ntsej muag, tsis muaj nyiaj mus kho lawv kom lawv rov qab tau lub koob zoo li qub, thaum no lig rau nej na. Mas qhov no kuv qhia nej xwb os, kuv tsis cem nej na. Ho kuv nej cem li cas tau, nej cem li cas nej yeej meem cem ntxiv tsis ua cas na. Kuv lub siab dawb paug yog tim tau yog lub ntuj hais tias kuv tus tib neeg kuv yuav coj li cas. Tus ruam kuv yuav hais li cas, tus ntse kuv yuav hais li cas, tus muaj kuv yuav hais li cas, tus pluag kuv hais li cas. Kuv nco ntsoov lawv cov laus cov lus lawv hais tias pom luag ruam txhob luag, pom luag pluag txhob thuam, muaj txhob nrog luag twv tuag. No mas kuv nco ntsoov cov lus no xwb. Ua neej na, mas kuv nco ntsoov li no ua neej. Tej zaum kuv kuj yuav tau cem tus puav, hais siab lus rau tus puav, tab sis mas kuv tias yog cov lus yam li nej cem kuv no kuv tias txawm kuv, lawv nrog kuv muaj caub muaj chim, muaj cawg muaj chim lawm los kuv tsis muab tej lus no cem lawv. Qhov twg tsis hum, peb tim ntsej tim muag, luag tias xab cuab tim meem, peb yeej meem los tig xub ntiag los ua ke muab sib tham kom tas xwb. Kuv tsis muaj pluaj siab yuav tos muaj ib nyuag qhov kuv muab nws cem mob mob npaum ua mas tej zaum kuv tsis tau dab tsi rau kuv. Ho kuv tsis npaj siab tos muaj ib nyuag qhov kuv yuav mus muaj ib lub tswv yim mus hiam no rau lawv qhov ub qhov no rau kom lawv poob qhov no no, kuv tsis npaj siab qhov no na cov me kwv tij thiab cov me phooj ywg. Ua neej nyob yog cov neeg yuav ua li no mas ntuj nyob saud ntuj nyob siab ntuj pom na. Kuv yeej pom kiag ntawm kuv qhov muag ntau tus lawm. Cov tib neeg tsis ncaj ncees lim hiam, mas kuv pom kuv tsis dag nej os, nej xav kuv dag tab nej kwv mam de ib nej thiaj zuav ntsia twj ywm mus yeej muaj na. Yog tus twg lim hiam, mas tus ntawd mas tom qab no tuag thaj qab ke na. Mas tej zaum kuv, nej xav tias kuv lam piav lam hais rau kom ntshai no tab sis kuv tsis hais kom nej ntshai. Tab sis kuv xav hais rau kom ua neej zoo neeg zoo mus xwb. Vim peb lub zos thaum muaj ib tug, tus no kuv qhia kiag rau nej los hu ua Zoov Thu no, Hmoob Lis. Thaum nws me nyuam tub hluas, tab mas kuv hais raws nraim qhov nws ua, raws nraim qhov nws muaj. Thaum nws me nyuam tub hluas nws ib tug uas plhom moj tshaj, tab mas ib tug uas txawj ua ub yam ub yam no tshaj, ib tug ua luam mas thaum ntawd lawv ua luam mas mus los txog mas tuaj qhib peb tsis mus luj yeeb lawm xwb, xyoo thaum ko mas puas yog puas thaum 80 lawm na. Tab sis mas nws mus hauv luag tej teb, yav ntuj thaud mas teb mas tsis yog hais tias yuav tseb yuav txaws nplej os, teb mas teb cog xwb na thaud na. Tsis kav mas haj tseem cog sib tsawv na. Tab mas hauv luag tej teb mas tej kis nplej sib mus nws thab mus na, tab mas nws mas nws tsom ntsoov cov nplej mas taws tsob taws tsob taj thoob plhawv nram qab, yog mus pem luag nram qab mas ua li ntawd thaj nram qab, ho nqa rawv ib rab riam ntawm tev mas nyiam no dib taub nws noj tsis noj no nws riag lub riag lub thoob plhawv mus. Ua li ntawd tsis tas li ntawd tom qab no lawv tuam ciav dej xwb, vim thaud mas txiav xyoob tuam ciav dej xwb ne, ces tuam ib lub ciav dej qhov av los mus, mas pem qis qis ces lawv muaj khwb. Ua li no ces thaum ntawd yus yeej nco zoo zoo lawm ces lawv twb muab sib hais sib hais nws cia li mus tso quav rau hauv tus ciav dej ko muab daim sau khwb rau. Ces Hmoob mus teb los ces dej tu lawm, lawv thiaj mus tshawb txog qhov ntawd dej tawm nrau lawv thiaj muab tshem yog quav. Mas thaum sau kaus thaum kawg no yog yawg ua li ntawd. Ua li ntawd tom qab no yog kuv yuav tau poj niam muaj me nyuam lawm thiab tab sis mas yawg cia li mus ces cia tuag thaj qab ke lawm xwb. Ntawd na, mas vim yus lub siab tsis ncaj ncees ne. dub siab tim tsis tau nyog lub ntuj ne, cov me kwv tij thiab cov me phooj ywg. Qhov no tsis yog peb txhua tus yuav phem tas ua si li no, tab mas tsis yog txhua tus yuav zoo tag tag ua si. Ua tib neeg na, nyias muaj nyias ib lub siab ntsws, nyias muaj nyias ib lub hom phiaj. Ho tiag tiag tag nrho ib tug tib neeg yeej muaj ib daim ntawv ib txoj hmoo los mus ua neej rau hauv lub ntiaj teb no. Tab tus to taub tus nkag siab zoo no mas nws yuav tsum paub mas ua neeg zoo xwb os, nws tsis kam ua neeg phem ib hnub li os, li ntawd. Tab mas cov muab kuv cem mob mob npaum li ko mas kuv tias cov no tsis tau paub dab tsi na, nej cov me phooj ywg, cov me kwv lossis cov me tub na, kuv hais rau nej na, nej cov lus no mas kuv hais rau nej, yog tias nej cem nyob ze rau ntawd no ces kuv tias nej yuav poob nyiaj npaum li cas nej tsis tau paub. Ho kuv kham dees ib diaus hais tias lawv yuav nplua nej mus rau diam twg, khuam twg, diaus twg nej yeej tsis paub li, mas yuav nplua nej npaum li cas, nej tsis to taub tej no li. Nej ua li tej laus piv lus tsua thwj lus pwv ncauj mas lam tau lam hais ua no xwb os. Tos cas muab hais li ntawd. Vim kuv ib tug neeg ne, kuv nyob kuv zej kuv zos, kuv nyob kuv vaj kuv tsev ne, kuv nco ntsoov kuv tsis tau muab nej cem li ub li no, tsis tau ua cas rau nej, tab mas pom tshwm nkawd tej no xwb ces nim muab kuv cem npaum ub npaum no. Kuv muaj ib qho video na, kuv mus kho dej liag los rau hauv liaj xwb, kuv tshawb ua ko cas muaj ib qho ntawv npeeg luam cem kuv mob tag nrho thiab ne. Ces tias kuv tsoob tsis tau ntxhais kuv thiaj muab yuam nrog Pheej Hmoo mus yuav Pheej Hmoo los es kom kuv tsis tau lub niam npe tsoob ntxhais no. Ua tias tej tus ko mas tias ua neej nyob mas xyov koj xav li cas lauj tus me uas phooj ywg lauj. Hov tias yog kuv phiv koj rau qhov twg es koj yuav mob siab tag npaum lauj. Tab mas kuv xav hais tias nej tseg no na, nej cem mas cem kuv xwb, txhob cem lwm tus nyob tsam thaum lawv muab nej nplua ob peb triệu nyiaj coj los ntxuav lawv ntsej muag. Thaum no nej tsis muaj nyiaj, thaum no nej mus qiv mus txais, kuv paub hais tias nej cov cem li ko yeej tsis muaj nyiaj os, Hmoob ua tiag tiag. Luag cov neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj lawv yeej txawj ntse os. Lawv tsis muab luag tej hais dab hais tuag, cem dab cem tuag, cem ua dev ua npua, muab luag tej txiv tub cem sib lo li ub li no li ntawd na. Mas kuv hais rau nej cov tsuav nej tau cem no nej hnov lawm nej tseg kiag txij hnub no mus. Nyob tsam tom qab no mus nej poob nyiaj txiag. Ua li ntawd ho tsis tas li ntawd kuv hais rau nej, ua neej nyob luag tias siab dawb ntuj txhawb siab dub ntuj txhub qhov no muaj na. Luag tsis txhaum txim dab tsi, luag tsis tub qaug koj, koj mus muab cem npaum ub npaum no, nej puas tau paub thiab nej puas tau xav txog thiab puas tau txawj ntshai? Nyob tsam es luag twb tsis nrog yus muaj chawj muaj chim, muab luag cem li no es nyob tsam tau luag tej laus luag piv tias ntuj npam ntuj npam ne puas yog? Qhov no muaj na. Cov me phooj ywg thiab cov me kwv tij sawv daws na, peb cov Hmoob na yog, peb yuav tsum paub sib hlub sib pab peb mas. Qhov twg tsis yog lawm nej pom yog tsis yog tiag tiag nej sau ntawv tuaj qhia mas tuaj hais mas. Yog nyob ze kuv tseem muab txheeb puas nyiaj rau nej thiab na, ho nyob deb kuv tseem sau ntawv ua nej tsaug na. Txhob muab kuv cem na mas. Es nej puas xav, nej puas paub tias nej muab kuv cem mob npaum li cas nej puas tau ib pob nyiaj no? Yeej tsis tau ib pob nyiaj ne. Nej phem paub yog li ntawd ne. Twb tsis tau ib pob nyiaj, twb tsis tau dab tsi ne, ho siv ib lub tswv yim, ho siv ib lub sij hawm es los mus sau ntawv li ntawd ces luag mob tag npaum ntawd. Ho txawm tias tau ib pob nyiaj los kuv xav tias qhov ntawd yog yus muab luag cem tau ib pob nyiaj no, tsab tsib luag tias tau qhov nyiaj coj los noj tsis xeev dav no. Yog li no kuv yuav tsis cem ne. Hais tiag na, ua zoo tau nyiaj mas noj tas thiaj xeev dav os, ua ntawd na. Ces kuv lus hnub no kuv ua tawm los mus hais lus tshaj tawm los rau saum huab saum cua no ces kuv hais me me npaum li no xwb es, yog cov me kwv tij, cov me phooj ywg, cov me tub, nej tau cem kuv no nej hnov no kuv thov na, kuv thov tiag tiag rau nej, nej cem txij hnub no mus lawm xwb. Ho nej yuav cem ntxiv no nej yeej meem cem kuv xwb, txhob cem lwm tus na. Nyob tsam nej poob nyiaj txiag ces nej tsis muaj nyiaj mus them lawv na. Ces ua neej nyob luag hais tias yus lub qhov ncauj rov qab daws yus lub cev, tab yus lub qhov ncauj rov qab tua yus lub cev no. No ces thaum no ces Yog lub qhov ncauj rov qab tua yus es yus poob nyiaj txiag ne puas yog as? Nws li no na. Tej zaum mas xyov kuv tsis paub zaj twg thiab txub twg los hnov tej lus no tshwm xwb mas nej ho yuav mus muab kuv cem mob tag npaum li no los cov me kwv tij thiab cov me phooj ywg sawv daws los. Nej puas xav tau tias muab yus cem mob npaum no no pom yus no muab yus ntaus kiag tuag no lossis nej puas paub, nej ho puas xav tias muab yus cem mob npaum no nyob tsam ntsib yawg no, yog cia hais luag ntxhi tej xwb coj mus noj mov tej xwb, noj tas xav tias ntshe yuav cia muab pas rau sawv daws ib leeg them qhov ntawd yuav them tas ua si no, nej xav tias yuav txaj muag no los nej xav tias yuav ntxub no na, cov me phooj ywg thiab cov me kwv tij sawv daws. Kuv hais na, ces kuv hais npaum li no xwb os, es nej hnov lawm no ces ho muab khaws mloog seb puas yog tias tsis yog qhov twg no los nej ho yeej meem sau ntawv tuaj ces tuaj qhia rau kuv paub. Ua li ntawd na ces suab kaum lus no ces kuv muaj lus ua tsaug ntau hais tias rau nej tsoom niam tsoom txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, nej hnov lawm los thiab nej kuj tsis xav li cas rau kuv thiab. Muaj lus foom koob hmoov rau tsoom niam tsoom txiv cov laus sawv daws nej yuav nyob dawb hauv paug es zog luaj hauv toj siav ntev li tus dej na, es ntsib kev noj qab nyob zoo, yuav tsis raug mob raug ntsaj, tsis raug xaiv raug lus raug plaub raug ntug na, es txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo tag nrho sib tib si na, ces muaj lus ua tsaug na.